Hello, ladies and gentlemen. This is another episode of English Chitchat ฝึกฟังภาษาอังกฤษ 90% where I speak 90% in English so you can practice listening and interacting in English here only at ฝรั่งอังโมสวัสดีค่ะ Are we now live? We're live, right? Okay, we are live. สวัสดีค่ะ We are now live on Facebook and YouTube once again. I'm pretty low on energy if you can tell โอ้ทำไมมันหมดแรงขนาดนี้ทุกคนส่งพลังมาIt's Monday let's do it let's have an energetic Monday สวัสดีค่ะ all right hi everyone on Facebook and on YouTube it's great to see you once again we see each other every Monday at 9 p.m. เราเจอกันทุกๆวันจันทร์นะคะเวลา 3 ทุ่มนะคะเพื่อไลฟ์แบบนี้และ this is the last week of the month so we have a Q&A ทะดานี่พยายามปลุกพลังตัวเองอยู่so today's is about Q&A ตอบปัญหาภาษาอังกฤษนะคะ if you have any questions I will try my best to answer as many questions as possible มาเติมพลังให้กันสำหรับวีคนี้ดีกว่า I'm pretty sure it's been a long week for you happy Halloween today is Halloween days right happy Halloween I forget that okay hi สวัสดีค่ะคุณลูกปัดสวัสดีค่ะ hi คุณสุพนัทสวัสดีค่ะคุณนน NPRS happy Halloween I didn't really realize that okay nice okay คุณ wonderful thanks คุณเอ็มเลสวัสดีค่ะคุณวารินีสวัสดีค่ะคุณดิสค์ hi ครับคุณโจเซฟ good morning good evening from here in Thailand I would like you to speak only English I will try I'm trying hello พี่แพรวสวัสดีค่ะสวัสดี it's acceptable right okay alright สวัสดีค่ะคุณประทีปใช่ไหมคะคุณไอ hi คุณลี่ hi พี่มาวิน hello คุณชัยยะสมใช่ไหมคะ it's Monday and I already know I know it's Monday and I'm like what to do let's boost our energy มาเติมพลังกันดีกว่าtrick or treat trick or treat นะคะ so this is actually a phrase very interesting one คุณนันทิยานะคะ trick or treat is a phrase that you say usually kids they go out door to doors just knocking on the doors and asking for candies wearing costumes all of that for Halloween day I didn't even realize Halloween daysสวัสดีค่ะคุณณัฐวุฒิติดตามมานานแล้วแต่ว่านานทีจะได้ดูwelcome love your teaching yay thank you okay วันนี้เลิกงานมาทันค่ะ yay let's talk okay not sure though hello คุณซิริน not sure though if you guys are going out for celebration anyway some people October has been a very exhausting month some people October has been a good happy month so let me know 3 words for October อันนี้เป็น culture ของพวกเรานะคะก็3 คำให้กับ October นี้นิดนึงค่ะ 3 words for October anything good bad meh how was your October in 3 words Three words for October. For me, would be exciting. Exciting is a word. 3 words for October for me is exciting. What else? Exciting. Frustrating somehow. Because a lot of work to do. Frustrating. Yeah, someday it happens. What else? Enthusiastic maybe frustrating but enthusiastic กระตือรือร้นอยู่นะฮะwhat about you it's exciting
it's frustrating at the same time. Sometimes I feel overwhelmed. I mean, occasionally enthusiastic. Maybe it's me. Actually, this is me. Is this me? Yeah, enthusiastic somehow. Let's see. Woo! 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 สวยงาม Tomorrow of study. Is this 3 words? Hi class สวัสดีค่ะ Hello คุณปอนใช่ไหมคะคุณปอนคุณเมย์ sickness boring rainy it's getting colder though right it's not colder but it's getting cooler somehow that's what I really like yeah sickness did you get sick speedy recovery ค่ะ get well soon นะคะคุณหญิง fall in love tell me what happened คุณชัยสมนะคะ disastrous why what happened okay fantastic love change good for you คุณบีบี Halloween that's like one word with 3 syllables syllables คืออะไร syllables คือพยางค์เนาะ syllables I don't know if it's yeah syllables syllables หมายถึงพยางค์เนาะ so Halloween is one word with 3 syllables so beautiful is one word with 3 syllables hello is one word with 2 syllables so Halloween is a 3 syllable of one word of Halloween yeah of one word okay so disastrous exhausting weight gaining okay ครบสูตรเลยนะคะพี่แพรวนะคะ slow chill energetic somehow that's good okay คุณนันเที่ยว learning new things focus so learning focus challenge so many words me too I feel you good evening from Tokyo hi konbanwa is it good evening is it just please educate me happy Halloween to you Kun George okay the word would be anxiety oh no okay any other words 3 words for October 3 words for October anything elseเดี๋ยวทุกคนส่งมาได้เลยนะคะถ้ามี3คำสำหรับ October นี้ let's discuss a little bit anyway for today once again every week we have a Q&A นะคะทุกๆไม่ใช่ every week every month ทุกๆเดือนเราจะมี Q&A ให้ทุกคนมาถามคำถามด้วยกันเนาะ usually English Chitchat is when we talk I forgot the slogans Anyway, doesn't matter. So every English chat, you and me, we are going to temporarily forget all the fear of making mistakes and just trying to use English because I myself always make some mistakes. So English chat is number 1 for me to get over my fear of making mistakes. And number 2, hopefully can help you get over your fear as well. And to see that we can talk, we can communicate, we can understand each other just fine. Yeah. So for today's, it's a special week. So what we're going to do is we're going to have a little bit of question and answer session. You and me or all of us นะคะอาจจะเป็นทุกคนถามคำถามมาแล้วคนอื่นช่วยตอบก็ได้นะหรือว่าถ้านะตอบทันหรือตอบได้เดี๋ยวนะจะตอบเหมือนกันนะคะ So let's send in your questions anything I can help you with for this month let me know นะคะส่งคำถามมาได้เลย So once again I will answer in order in a first come first serve manner ใครส่งมาก่อนเดี๋ยวนะจะอ่านก่อนละกันนะคะถ้าไหนตอบได้เลยก็จะตอบถ้าไหนยังตอบไม่ได้เดี๋ยวขอเวลาไปหาทำกันบ้านมาเพิ่มเติมแล้วเดี๋ยวจะมาทำคอนเทนต์ให้นะคะ or if there's any video any lessons we have already taught in the past that already answer your question probably answer better than me answering it to you now I will refer to that video that you can go watch and find out for yourself okay all right นะคะ let's start three words for October ถ้าใครพร้อมส่งคำถามมาได้เลยนะคะในระหว่างที่คณะอ่านคอมเมนต์ได้เลยเนาะโอเค salary run out
ทำไมมันเศร้าขนาดนี้ Okay so it's the first question Okay send in the question if you have any question let's do it Okay otherwise I might have question for you Okay thankful love learning oh that's amazingอุ้ยดีจังเลยอะ travel busy friend oh okay travel busy friend sounds like a good one for you คุณพัทรีนะคะ alert energetic picky oh picky ช่างเลือกใช่ไหมคะ you're choosing a lot oh okay alert energetic picky okay salary increment and bonus congratulations so many works ครับอ๋อโอเคคุณรัชชา HRUD is it how are you today I'm trying to guess how are you today I'm good I guess okay I'm not sure about the question but I hope it is okay oh interesting okay let me get to it อ่ะถ้าใครมีคำถามส่งคำถามมาได้เลยนะคะ if you have a question I'll be here to answer your question okay okay I think we have a very very generous viewer is that right oh is it a super thanks is that right I'm not sure but thank you so much อันนี้คืออะไรไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะแต่ว่าคิดว่าน่าจะเป็น YouTube super sticker super thank you so much for a generous gift for ฝรั่งอังมอ thank you for supporting ฝรั่งอังมอนะคะเฮ้ยเดี๋ยวนี้ YouTube เขามีฟีเจอร์ใหม่อยู่ด้วยนะส่งดาวส่ง super sticker ได้ thank you so much ว้ามีกำลังใจขึ้นมาเลยอุ้ยมีพลังขึ้นมาเลย โอเคคุณนันทิยา what's the average TOEIC score to be honest with you I have absolutely no idea I have absolutely no idea if anyone can tell me please let me know I think the highest is about 900 something I have absolutely no idea I'm gonna sound really stupid answering this so I'm gonna find out the answer for you I'm not sure what do you mean exactly, but I will try to read I will try to understand this. If I misunderstood this question, please let me know. ถ้าเกิดไม่นาเข้าใจผิดบอกด้วยนะคะ How do you feel about English? If better? How do I feel about English? I'm not sure if I'm gonna guess your question, but I think maybe how do I feel about my English now? Maybe how do I feel about my English now? So the point from the start of me practicing English from day one that I really struggled that I couldn't speak in sentences until now it's been over 10 years of course so it's always an ongoing process so to me my English was never a destination I never felt like I achieved this point and I don't have to improve anymore I still read books or watch YouTube and still not have to but I want to search for new words to learn new words every single day so how do I feel about my English now I feel like it could still get better and better every single day including other things in life as well so I never felt like English at any certain point was a destination where okay I walk until here and then boom done I don't have to learn anymore I don't have to learn new words anymore new words are created every single day ในภาษาไทยเราก็มีคำใหม่ๆมาเรื่อยๆเนาะคำแบบอะไรอะแน่นะวิอะไรอย่างเงี้ยคือถ้าฝรั่งมาก็คงงงแน่นะวิงานใหญ่แน่นะวิ it's new words just are originated every single day right or new phrases
language evolves, you also learn with it. So how do I feel about English now? I feel confident enough that I can teach, that I can share what I've learned, that I can communicate effectively to a certain degree. But of course, I need to learn it every single day. And I like that I'm getting better every single day because there's no such point where like I'm the best at English. I'm not sure if anybody could consider themselves best at English. ไม่รู้ว่ามันมีคนที่ภาษาอังกฤษดีที่สุดในโลกไหมนะไม่รู้อาจจะมีก็ได้นะ but to me in anything I'm trying to learn to get better at each thing rather than thinking that I have to be the best at something. I hope that answers your question. จริงๆเราไม่ได้ทำอย่างนั้นเลย but I hope that answers somehow. Oh, คุณลี excellent question. I'm still having trouble listening to an Australian accent. Do you have any advice? Probably not advice, probably sharing what I have been also struggling. Not struggling, but yeah, I find it challenging as well. Not just Australian accent, but any accent that I'm not familiarized or I'm not familiar with, right? So I will be watching, there's this like YouTube channels called The Local Project. เคยได้ยินไหมคะ It's about like the housing, the interior design, all these things. Or there are other YouTubers that I like, but they are Australian and I find it of course more difficult to understand than American accent, right? So the way to actually get better at listening comprehension in the accent that you're not familiar yet is to increase your input. Yeah, so simple as that, but yeah, it always works every single time. So if you want to familiarize yourself with a certain set of sounds, เฮ้ยมันไม่โฟกัสให้โฟกัส please โอ้โหแทบจะถึงหน้าอยู่แล้ว is to increase your input. Yeah, so what you want to do is to soak your brain with that sound นะคะคือเหตุผลที่เราฟังสำเนียงคนสำเนียงพูดภาษาไทยได้เข้าใจได้ง่ายเพราะว่ามันเป็นเซตเสียงที่มันคล้ายกับเซตเสียงเดิมที่เราใช้ทุกวันนะคะฉะนั้นถ้าเกิดสมมติเราอยากที่จะฟังอะไรได้ง่ายขึ้นเข้าใจได้ง่ายมากยิ่งขึ้นเนี่ยก็ต้องมาจากการที่เราได้ยินเสียงเซตเสียงนั้นซึ่งมันจะมีวิธี for example they don't say today they say today right something like today so no something like that they say no.Is that right? That was so bad. No. So today. Yeah, something like that. That of course it's gonna be harder to recognize the different set of sounds that they speak. And it's not that some accents are more difficult than others. It's because we're not familiarized. We didn't have enough input.in that area. If we were born in Australia, then we would know exactly what to say or what it means, right? But of course, if you want to be able to understand that set of sounds a little bit more, you have to increase your input. Means that you listen to, maybe you go to YouTube channels, you speak with a friend, you search for a YouTuber or movies or something like that is Australian English input. So in that way, you get to really recognize the pattern. มันเป็นการแบบว่ามันเป็นการจับแพทเทิร์นนะคะสุดท้ายมันก็คือการจับแพทเทิร์นเสียงว่าถ้าเสียงตัว O อ่ะคนออสเตรเลียนจะออกเสียงเป็นแบบ O แบบ OU อ่ะI think it's something like that. It's no. Yeah, it's no. I'm terrible at this, but it's pretty much like this. So it's not going to be a no สระโออย่างนั้นนะคะ So that's something that we could do is to increase the input, immerse yourself in that sound so that you become familiarized with that sound and start to recognize the pattern in order to understand more. I hope that answered your question. That's a really long answer to that.คุณณัฐวุฒินะคะถามว่าผู้ชายงานดีภาษาอังกฤษเขาพูดว่าไงงานดีเหรอคะหมายถึงหน้าตาดีใช่ไหมคะ I think they have a lot of slangs but I'm not that good with slangs but I think you can just say someone is hot hot means it's good they're good looking they are
physically attractive, I think that's what, or maybe charismatic as well. So if you want to say someone is really attractive, งานดี you could say someone is hot. Oh, that guy is hot. Something like, oh, that girl is hot. Yeah, it doesn't mean hot literally. It means that someone is really attractive physically. Yeah. Okay. Hola, Sarah. I've been waiting for you. Okay. Okay. Hi from Laos สบายดีค่ะ Wow, we have a lot of friends from Laos สบายดี Okay. Oh, interesting. Should we do that? Can we do that right now? We can't do that right now, but should we do that? We should do that. We should totally do that. Okay, if possible to have content like หน้าไมค์กับคณะ to improve speaking skill, like you join me in a conversation, something like that, right? Wonderful idea. We're gonna come up with something like that. Thank you for an excellent idea. We should do that. Totally. Excellent idea. Thank you. YouTube ปรับอะไรหมดใหม่หมดนะครับเดือนนี้ Yeah, I hope it's for great things. Okay, thank you so much. 990 is the highest TOEIC score. I have absolutely no idea. I've never really, a lot of people came to me for TOEIC advice and I was like, I never really taken TOEIC. Sorry. I'm really sorry. I'm being really honest with you. Okay.อ๋ออันนี้น่าสนใจมากเลยค่ะ อยากไปนั่งโง่ๆริมทะเลภาษาอังกฤษใช้คำว่าอะไรมีใครตอบได้ไหมคะ And there's a phrase, a collocation that I used to remember, but it's not the same thing as นั่งโง่ๆริมทะเลอะทุกคนคือมันอาจจะเป็นความนั่งโง่ริมทะเลคือถ้าแปลตรงตัวแบบ sitting stupid แต่มันก็คงแบบแปลกๆเนาะ sitting foolishly มันก็อาจจะแปลกๆ but มันมีแบบนั่งเฉยๆอ่ะมันมีคำหนึ่งคือ sitting idle. I'm not sure if they still use that, but I heard that. But if you know, please do suggest. Sitting idle is like you sitting still. Like, or there's another word that I use commonly is a word like, yeah, let's just take a rest and do nothing near the beach or something like that. But sitting idle or sitting still at the beach is คือนั่งเฉยๆนั่งโง่จริงๆมันคือนั่งเฉยๆใช่ไหมนั่งแบบไม่ต้องคิดอะไรอ่ะ sitting idle sitting still at the beach or something like that. Yeah, maybe. สวัสดีค่ะพี่งิว Oh, long time no see. ใช่เลยค่ะ Oh, Sarah with her great question again. Hello พี่คณะ Hello พี่คณะ What's your best advice to people who want to apply for a scholarship abroad? So many things that wants to apply. Okay, so the best advice, well, actually, there are many things that we could talk about, Sarah. If you want to talk more, please send in your question. But anyway, the best advice that I might want to give at any stage, whether you have already applied or you are applying or you're hesitating whether or not you should apply, is to just go for it. Actually, just go for it. I feel like any effort spent in trying to do something more than what you are doing out of the scope or the comfort zone that you are in right now is always good. Whether or not at the end you're getting it, the process of you preparing for that, for applying for that scholarship is going to make you a better, more skillful, more prepared for future opportunities anyway. So whatever the outcome is, I think just focus on the process of you preparing for the opportunity. Maybe you might, who knows, right? You might not get the scholarship abroad, but the process it takes for you to prepare for applying for that scholarship is going to give you the experience that you wouldn't have
if you did not apply for that scholarship anyway. So to put simply is to just go for it. Yeah, if you could manage the time, totally worth it. I think during my college years and even after that, I think I applied for quite a number of things that did not turn out to be one of the best thing that I ever get. Like I applied for something, I didn't get the scholarship, I didn't get the opportunities that I hoped to get. But all of these processes of writing, the proposal or the, I don't know, cover letter or email asking this and that, upskilling myself for a certain opportunities always prepare me or always makes me a better person, a more competent person somehow. So yeah, the best advice is just go for it. Nothing is ever wasted. Of course, you waste some of your time, but if your time is spent not only focusing on binging something that I need to only get this scholarship, but preparing yourself to be more skillful, more competent, more ready to take up future opportunities is always, it's always good. Woo, it's always good. Yeah. So, all the best, actually, all the best. Yeah. Are you preparing for applying at the application of any scholarship? Let me know. คุณสุมุใช่ไหมคะสุมุนะคะบอกว่าขอเทคนิคจำคำศัพท์หน่อยครับ Oh, so many techniques actually เดินไปหยิบไม่ได้อะแต่ว่ามี2เทคนิคให้เลยตอนนี้นะคะที่เป็นเทคนิคที่มาจากงานวิจัยเลยนะ I'm not saying this out of out of thin air. I'm not making this up. It's actually from a scientific research นะคะอันนี้เป็นเขาทำการทดลองมาแล้วนะคะ Two things that will help you remember words better นะคะ2เทคนิคที่จะช่วยให้เราจำคำศัพท์ได้ดีมากยิ่งขึ้นถ้าใส่2อย่างนี้เข้าไปนะให้เราสามารถที่จะเวลาที่เราจะท่องจำ How do you usually memorize words ทุกคนปกติจำคำศัพท์กันยังไงแชร์มาหน่อยปกติท่องจำคำศัพท์กันยังไงท่องไหมคะหรือว่าจดคำแปลเทคโนตแต่งประโยคหรือทำยังไงแชร์มาหน่อยลองแชร์มา actually there are one ways that you have there's two things yeah the first thing is simple yet super powerful is to couple up the words with imagesถ้าปกตินะทุกคนจำคำศัพท์ด้วยการแบบว่าเขียนbeautiful เข้ากับสวย apple เท่ากับ apple อะไรดีเพนเท่ากับปากกาถ้าปกติเขียนแค่นี้เพื่อจำคำศัพท์อะค่ะให้เติมรูปภาพเข้าไปYeah. If you want to remember something better, if you want to recall and retrieve that information better, you want to add the image นะคะเราต้องการเพิ่มข้อมูลภาพนะคะข้อมูลภาพเข้าไปนี่คือเหตุผลว่าทำไมตอนเด็กๆเขาถึงใช้ flash card ปัดคำเนาะเพราะว่าสมองของเราเนี่ยจะจำข้อมูลภาพได้ดีกว่าข้อมูลที่เป็นตัวอักษรนะคะ if you were to write apple กับรูป apple เราจะจำข้อมูลภาพที่เป็นรูป Apple ได้ดีมากกว่านะคะ so if you want to remember something better you want to maybe ทำเป็นไดอารี่ก็ได้แล้วเอารูปแปะก็ได้หรือว่าอาจจะ search Google Image แล้วเอามาแปะก็ได้อะไรก็ได้ที่ทำให้เราเห็นมันเป็นภาพหรือว่าจะเอา post it อะไรเงี้ยแล้วก็แปะกับของรอบตัวอย่างเงี้ยก็ได้ but you need to see the image of things to be able to remember a bit better โอ้ยลิ้นพันเหลือเกิน so that's the first thing the second thing that helps you remember words more effectively is personal ทุกคนต้องรู้แล้วแน่เลย personal connection แปลว่าอะไรpersonal connection แปลว่าอะไรลองพิมพ์เข้ามาหน่อย personal connection what does it mean personal connection personal ความเกี่ยวกับส่วนตัวเนาะ connection ความเชื่อมโยงนะคะซึ่ง2อันนี้เป็นไอเดียที่ได้จากหนังสือเรื่อง Fluent Forever ของ Gabrielเกี่ยวกับเนี่ยเรื่อง how to learn languages นะคะ personal connection เนี่ยเป็นการเชื่อมโยงให้เกี่ยวกับตัวเราสมองของเราเนี่ยถ้ามันจำทุก
อย่างที่มันเคยผ่านเข้ามาในชีวิตตอนนั้นตอน5 ขวบฉันไปเดินซูเปอร์มาร์เก็ตแล้วฉันเห็นพนักงานคนหนึ่งใส่เสื้อสีฟ้าต่างๆหูเป็นเพชร2 อันคือโอ้ถ้ามันจำขนาดนั้นได้ทั้งหมดอ่ะมันต้องล้นแน่ๆ it's gonna overloading right so it needs to be very selective about what kind of information it keeps in the brain เนาะสมองเรามันก็ฉลาดนะมันก็เลือกว่ามันจะเก็บอะไรไว้ในหัว so something that is relevant to us อะไรก็ตามที่มันเกี่ยวข้องกับเรา and I think Elon Musk used to be the one saying this as well in a podcast he said that if there's a relevance to you directly you're more likely to remember it นะคะเขามีงานresearch นะคะที่เขาทำงานวิจัยกันมาบอกว่าถ้าเกิดข้อมูลนั้นน่ะมันมีความเกี่ยวข้องเชื่อมโยงกับเราหรือว่าคำนั้นมันมีความเกี่ยวข้องเชื่อมโยงกับเราจะจำมันได้ดีขึ้นกว่าเดิมให้ทาย 50% 50% more likely more easily that you are going to remember that word or that information ถ้าเกิดสมมติมันมีความเกี่ยวข้องเชื่อมโยงกับเราจะจำมันได้ดีขึ้นอีก 50% นะคะ so that is why if you want to remember words more effectively นะคะทำยังไงก็ได้ให้มันมีข้อมูลภาพลงไปในนั้นด้วยแล้วก็ทำยังไงก็ได้ให้มันเกี่ยวข้องกับเราทำยังไงให้มันเกี่ยวข้องกับเราแต่งประโยคที่เป็นเกี่ยวกับเราเอาไปโพสต์สเตตัสที่มันเกี่ยวกับเราเอาไปเขียนไดอารี่ที่มันเกี่ยวกับเราsomething like that anything that is related to you relevant to you นะคะ you're more likely to remember it นะคะโอเคKaptan is here with an excellent question how to make confidence how to have confidence to talk with foreigners because many people might maybe อันนี้เป็นประเด็นที่ดีมาก I think it has been quite a topic right it's been quite a topic where people are really stressed out about making mistakes right and they're not how to say too confident to use English because they're afraid of making mistakes right so the question is how I mean by they I mean including myself as well how to be confident to talk with foreigners to be honest with you personally for me maybe some people are just confident right on like right from the very start I'm not the kind of person who is naturally confident I'm not confidentมีใครที่แบบไม่ confident พิมพ์คำว่าจะได้เป็นเพื่อนๆกันunconfident เข้ามานะ if you're not confident and let me give a show of hand by commenting unconfident ถ้าใครเป็นคนไม่มั่นใจเหมือนกันเนาะshy, unconfident, afraid of making mistakes, please comment unconfident. Unconfident. มานิดนึงนะคะ I'm exactly that person. So I don't think that you need to have confidence, like 100% confidence, to be able to speak out first. The confidence comes after as a result of you taking action of doing something. So from day one of you starting to do something, to me at least, I never really felt confident. I never felt ready. I never really felt ready to do anything new at all. So I'm that one person that could be an example to you that I have to do something first. And I know once I start doing it, I'm going to be more comfortable. So what you might want to be, and this might be a little bit of talok, it's not talok lie, but it's sad truth, but it's a fact. But if you accept it, you're going to be a little bit more carefree, I guess, a little bit more like, whatever. You are for sure going to make a mistake. So the point is not to avoid making mistakes. The point is to find a safe space with a safe environment, maybe with a safe person that you could make mistakes with and learn from your mistakes. If you only trying to avoid making mistakes, you're not going to learn. If you're not prepared to make a mistake, you'll never be creative. You will never create your own patterns of learning. So that's a fact, right? And it's if we're trying to be perfect, we're never really going to progress that much. So we also, as a learner ourselves, we can also not tell other people not to mock us. Mimic คือแบบเหมือนเลียนแบบ something like that, right? But what do you mean? I think it's to make fun of us. Well, we can't exactly tell other people not to make fun of us. Stop making fun of me or stop laughing at me
otherwise I might not feel confident. We can't stop other people. So what we can do is to really find out that opportunity. Maybe you can start by talking to yourself first. ไม่ได้บอกว่าแบบโหพรุ่งนี้ต้องแบบก้าวข้ามออกจากคอมฟอร์ตโซนค่ะอย่าไปกลัวต้องมั่นใจเข้าไว้มันไม่มีคนมั่นใจแบบน่าไม่รู้ว่าบางคนอาจจะมั่นใจเลยก็ได้นะต้องมั่นใจเข้าไว้ค่ะอย่าไปกลัวคือมันพูดง่ายไงแต่ว่าพอเวลาจะทำจริงๆอ่ะ it's not easy. I understand that it's not easy. And when somebody tell me อย่าไปกลัวค่ะต้องมั่นใจมันไม่มั่นใจไง yeah so the first thing is to maybe like half a step in your comfort zone and keep walking half a step every single day. Take baby steps. Maybe you can start by talking to yourself, recording yourself first until you started to feel like, oh, okay, it's not too bad. อาจจะเริ่มจากการพูดกับตัวเองก่อนก็ได้แล้วหลังจากนั้นอาจจะค่อยๆหา English buddy นะคะที่เราแบบว่ารู้สึกว่าเฮ้ยพอพูดได้แล้วพอมันพอพูดได้ครั้งหนึ่งมันจะเริ่มรู้สึกว่าไม่ตายนี่หว่า oh I'm not dying it's not too bad I mean they couldn't understand me a little bit right maybe I should try again next time and it goes on like this right that oh it's not too bad oh it was not too good but I survived nothing bad happened something like that and you keep continue that process until you started to gain the confidence comes after you start taking action I hope that makes yeah I hope that answer your question somehow อาจจะเริ่มจากใน comfort zone ปลายขอบ comfort zone ของเราก็ได้เริ่มจากการพูดกับตัวเองก่อนก็ได้นะคะแล้วก็ถ้าสำหรับใครที่แบบอยากต้องการพื้นที่ปลอดภัยในการขายของเลยนะคะพื้นที่ปลอดภัยในการพูดคุยนะคะเรามี speaking session for beginner สำหรับใครก็ตามที่ต้องการ facilitator ในการพูดคุยและฝึกพูดภาษาอังกฤษแบบให้มั่นใจไม่ต้องท่องจำนะคะทายอินได้เก่งนะ so be prepared to make mistakes and know that it's okay to make mistakes but learn from that mistakes and then progress right so yeah that's I guess that's the answer to your question thank you for an excellent question กัปตัน okay โอ้ยคำถามอลังการงานสร้างอีกแล้วนะคะคุณ NI Story what was the hardest obstacle when you were practicing English obstacle I think if there's one thing that I think I made this post the other day where I talk about smart shaming, right? That people who try to speak English, I think if you have seen this, that was probably one of the challenge that I felt firsthand. น่าจะเป็นปัญหาหนึ่งที่แบบนารู้สึกละกันสำหรับนาที่แบบใจก็อยากจะฝึกภาษาอังกฤษอยู่นะแต่ว่ามันก็แบบมีความกลัวโดนล้อI think I just shared this post the other day on Facebook นะคะ if someone speaks in English that doesn't mean he or she wants to look like an intelligent person some people use it to communicate okay for them to improve and learn more about the language stop the smart shaming culture let those people who consistently want to improve I think that's also one of the things shame was probably if there's anything yeah I think when I was younger I felt like I shouldn't try too hard มันน่าจะเป็นช่วงประมาณม.ปลายอะที่แบบyou know when you're in high school you want to be cool so anything that seems to like try so hard or try hard kind of girl try hard kind of guy it's not that cool you want to be like I get everything under control like I know how to do this thing I'm pretty charismatic I was born smart there's this like illusion that happens and when you try too hard to learn something or practice something when you're not perfect yet it's just not so cool back then these days not anymore I understand it now but back then when I just started to learn English during my high school was really making mistakes seems like I'm gonna be judged for my mistakes or if I try too hard but I'm not too good then it might seem like I'm trying too hard but I'm not smart enough something like that I think that was something that gets in the way somehow
แล้วมันไม่ได้เกี่ยวกับความยากของ grammar ไม่ได้เกี่ยวกับความไม่ได้เกี่ยวกับการจำศัพท์ไม่ได้นะมันเป็นเกี่ยวกับแบบ psychological ล้วนเลยมันเป็นความไม่มั่นใจในตัวเองมันเป็นความแบบ กลัวคนว่าแบบว่าอุ้ยพูดก็ไม่ได้ดีขนาดนั้นหรือแบบว่าอุ้ยทำไมwanna beจังเลยอยากฝึกพูดภาษาอังกฤษ something like that I think that was a hard obstacle but these days I feel like maybe it's a little bit different these days ไม่รู้ว่าเดี๋ยวนี้มันเปลี่ยนไปแล้วหรือยังนะbut I hope it is but I think at the end of the day nobody is going to be not the one that mocks you not the one that made fun of you nobody is going to be responsible whether or not you're progressing in life or whether or not you're developing your skills enough to take up that opportunity that you want in life เนาะคือสุดท้ายถ้าพูดแบบมุมตัวเองเลยนะสมมุติว่าเราลองฝึกอะไรไปไม่รู้มีน้องๆอาจฟังอยู่ตอนนี้หรือเปล่านะคะแต่ว่าถ้าเราฝึกอะไรไปแล้วมีคนล้อเราโอ๊ยทำไมพยายามจังเลย something like that สุดท้ายแล้วคนที่ต้องรับผิดชอบต่อทักษะในชีวิตการพัฒนาในด้านต่างๆของชีวิตเรามันคือเราเนาะฉะนั้นคนที่เขาล้อเราก็อาจจะแบบว่าสนุกไปตอนนั้นก็ได้ก็เรื่องของเขาแล้วแต่เขาอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเขาก็จะไม่ได้อยู่รับผิดชอบหรอกว่าสมมุติว่าเราไม่ตั้งจิตเราไม่ฝึกต่อเพราะว่าเรากลัวว่าเขาล้อหรืออะไรประมาณนี้เนาะแต่สุดท้ายเขาก็พูดจบแล้วเขาก็จบอะแต่ว่าสกิลของเราจะหยุดแค่นั้นเพราะว่าเขาพูดอะไรขึ้นมามันก็น่าเสียดาย so that's kind of like a reminder I had for myself when I'm trying to learn something and you always have to be beginner at something when you learn something new right so you're not going to be perfect at something you just learn always driving it is cooking it is whatever it is so yeah so I think that was my biggest obstacle but realizing now I'm happy that I always grateful that I put in a lot of effort and I show that I put a lot of effort into doing something I never really achieved anything in life without putting a lot of effort I never really get lucky I'm never really a talented one คือน้ำเป็นคนแบบไม่ได้เป็นเด็กเก่งไม่ได้เป็นเด็กโดดเด่นอะไร so I feel like everything that I earn now is through a lot of effort คืออะไรที่ได้มาทุกวันนี้คือนะแบบ it's all about effort นะใส่ความพยายามไปเยอะมากๆ so I hope it's the same for you I hope that you find strength in doing something that you really want as well ทำไมมันไปทางนั้นก็งงเหมือนกัน okay thank you for the question โอเคพี่ฝ้ายใช่ไหมคะ when I watch English movies sometimes I'm lazy to search some words that I don't know so I guess it and let it go but I feel a bit shame about that please give me some motivation to be honest with you I'm pretty much like you to be completely honest with you I don't always every single time search for every single word that I feel like I don't know yet so it's okay and guessing from the context is also a skill sometimes you don't have the meaning right away but you kind of know what kind of context you use it in คือบางทีอาจจะไม่ได้รู้คำแปลหรือไม่ได้รู้ความหมายเป๊ะๆตั้งแต่แรกก็ได้นะคะพี่ฝ้ายแต่ว่าเราก็พอเดาได้ว่าเหมือนเคยได้ยินจากตรงนี้แล้วเดี๋ยวมันมาต่อยอดทีหลังก็ได้ so there are two ways to go on about this แบบแรกก็คือ search ไปเลยแต่ว่าหมดมูดกันดูหนังไปเลยเพราะมันรู้สึกต้องมานั่ง search ตลอดเวลา so you feel like you lose the enjoyment that you have watching that movie which is not good because you're not going to continue to do it if it's not enjoyable in the long run right but if you stop and search and you like the process of searching and knowing and understanding the movie more and it doesn't take away your enjoyment of in that movie then that's good right but sometimes there's no strict rule to like you have to be disciplined and do this every single time there's no set in stone rule to you have to do that if you want to know if you're curious about that if you get to learn about that that's good that's a plus if not that's okay you get to guess it right the point is to really be consistent about this process of consuming and using that English, right? So maybe you don't know it now, but you kind of have some ideas and next time you saw that word
and you want to know what it means. Oh, I've heard it from this movie, blah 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 blah. You have some background already, so that's a plus, right? So no need to feel guilty about that somehow. If you enjoy the movie, if you like the process, if you get to guess the context and you understand the movie, that's good. But if yeah, also another way that you can take this is, okay, if I want to learn more about it, if I can pause it, I can learn it, that's also good, something like that. So I'm not sure if I can motivate you into doing this, because I also don't exactly doing it every single time. There's some times where I'm in the mood to learn it. There's some times when I just let it pass. That's totally okay. The point is to keep consistently consuming, getting new English input, and using English output. I think that's most important thing. Yeah, I hope that answered your question somehow. Yeah, so there's no need to always be motivated or be strict about it. Just enjoy the process. Yeah. Oh, that's a very philosophical question. How to maintain knowledge? Maintain. Use it, teach it, express it, explain it, describe it. I think there's many levels of learning, I think. I don't remember it. The first thing is to read it, something. The highest rank is to teach it somehow. But for me, I forget many things I've learned, the knowledge that I have somehow. And the way for me to kind of like, if I want to remember something, I want to be able to teach it to other people, maybe not teaching it, but sharing it to another person so that I truly understand the concept and I know how to apply it. I know how to explain in my own words. I know how to simplify it. So teaching or explaining or sharing with someone is the way for me to probably maintain the knowledge. Thank you. Yeah, คุณจบ Sister knew nothing at the beach. Absolutely. You're right. คิดถึงจังเลยค่ะไว้มาเป็นวิทยากรให้พี่อีกนะคะอยากไปค่ะอยากไปค่ะ maybe How can I find a GF, a girlfriend cute like Kanat? You can't find someone like me because I'm the only one in the world. โอ้ยมันพูดไปได้ Thank you so much for the compliment. I hope it's a compliment. Okay. Oh, what is the meaning of the phrase on the basis of? On the basis of, it's like based on, right? On the basis of is exactly the same thing as based on ก็คือบนพื้นฐานของ something, right? If I'm translating correctly บนพื้นฐานของอันนี้I think there's a movie called On the Basis of Genders or On the Basis of Sex or something. Yeah, which means that you consider things, you do things, you execute or implement things based on that criteria or that concept. บนพื้นฐานของสิ่งนี้ I hope I understand it correctly. Oh, another super sticker. Thank you so much ขอบคุณค่ะโอ้ยเหมือนมีพวงมาลัยมาคล้องคอเลยตอนนี้ขอบคุณมากเลยนะคะ Thank you so much คุณวัชระวี Oh so that's what the super stickers is like อ๋อตอนนี้ YouTube เขาส่ง super sticker กันได้แล้วด้วยนะคะพ่อแม่พี่น้องญาติมิตรแฟนเพลงทั้งหลายมาแล้วนะ Thank you so much for the support. Thank you so much. Oh พี่แพรว good one laze around the beach เหมือนแบบว่า lazy อะเนาะ lazy chill around the beach yes Oh คุณ oil with excellent answer can you suggest how to improve English speaking how to change the thinking process to English absolutely 100% how to improve English speaking well there are two videos that I really recommend actually one videos คิดเป็นภาษาอังกฤษ if you go to YouTube on ฝรั่งอ่านหมอ
or maybe you can go to Facebook and then you go to this video right here เทคนิคคิดเป็นภาษาอังกฤษพูดได้ลื่นไหลไม่ติดแปลในหัว I think it will give you the perfect answer that you need yeah so the first thing is actually to give the output นะคะ so language skills is about input and output yeah something that you keep you take in through listening and reading we have a lot of that through learning right but then you need to also practice the language means speaking and writing that's the output so if you want to improve speaking skill it's more on the output side so you need to keep increasing the output เนาะก็คือต้องเพิ่มการได้ฝึกได้ใช้ออกมาได้ดึงสิ่งที่มีอยู่ในหัวเนี่ยออกมาซ้ำๆ repeatedly นะคะเป็นจำนวนครั้งมากพอเนาะ now if you want to try to change the thinking process into English or think in English more you want to avoid the translation process นะคะถ้าปกติเราต้องแปลอยู่เนาะเราก็อาจจะลองฝึกมาที่จะฝึกคิดเป็นภาษาอังกฤษเลยทันทีคิดยังไงthrough two means the first thing is through context yeah so you learn from context you learn that oh this word this phrase is being used in this context and then you copy it paste it in a similar context and use it in a similar context or situation that's the first thing the second thing is you want to learn through meaning so you learn meaning avoid translation you can do translation but avoid maybe minimize translation and maximize meaning yeah ก็คือเรียนรู้ผ่านความเข้าใจผ่านความหมายเนาะมากกว่าคำแปลนะคะความหมาย maybe you can go through Cambridge Dictionary Oxford Dictionary and learn from the meaning or sentence examples or synonyms rather than what it means in Thai นะคะประมาณนี้ but actually this video would answer everything that I think you might want to know โอ้โหไม่โฟกัสโอ้โห okay all right okay Everly good evening it's been a while hope you're feeling great I do I'm feeling great okay oh my weekend filled with lots of challenges can you give some words to light up my weekdays I don't know if it's gonna help you but it helps me a lot and maybe if there's no to okay I hope it helps I really hope it helps but I think it's liberate me is taking it one day at a time I hope it helps you somehow so whenever things tend to get heavy or you feel overwhelmed there are a lot of things to deal with a lot of things to you know that keeps pressuring you I'm pretty sure things might be challenging on your side but remember to take it one day at a time taking it one day at a timeนะคะwhat it means is that sometimes we put a lot of hope inspiration goals I'm pretty sure a lot of you watching this are someone who really you know looking forward to develop yourself develop your skills to advance your career something like that but sometimes we put a lot of goals and pressure in the next 2 years 5 years to today that I need to be able to be productive I need to be able to get this done there are so many problems to deal with just remember that you can take it one day at a time means that if today you get something done that you get to enjoy the little things in life you get to have full stomach you maybe can take a little bit of rest today yeah there's still tomorrow yeah if you did your best today there's always tomorrow and yeah you can rest maybe a little bit more fully I guess so what I try to do is okay I'm learning I'm taking it one day at a time if I can't finish all the things that I hope to finish today it's okay I still have tomorrow and we always have time sometimes the society pressure us to be able to be this be that but sometimes all we need today is a little bit of joy to just take our time with ourselves something like that I don't really know if it's helping you but I really hope because it helped me actually there's a video that elaborate this better than me one day at a time this is from the School of Life yeah
the school of life. It's called Taking It One Day at a Time. Yeah, love this channel so much. Maybe you want to check it out. And yeah, it's basically it talks about like people going through a lot of challenges, a lot of hardship, and sometimes what you need is just to take one day at a time, go to sleep, take some rest, and start over again tomorrow, something like that. Yeah. Okay. All right. I think that should be very much it for today. I know that I haven't answered all of your questions. รู้ว่ายังตอบคำถามทุกคนไม่หมดเลยแต่ว่า I think otherwise it could be too long, but we will still have Q&A like this. Yeah. ก็นะคะเดี๋ยวเราจะมี English Chat กันทุกๆ week นะคะ every Monday at 9 p.m. So come see us every Monday at 9 p.m. on different interesting topic to discuss about นะคะและสำหรับใครนะคะมีข่าวดีมีเรื่องที่แบบว่าดีใจอยากจะมาบอกทุกคนมากๆเลยนะคะใครที่ได้อยู่กับเราวีคที่แล้วเนาะก็มีโอกาสได้เล่าไปคร่าวๆแล้ว but next month November is going to be a very I wrote this a very exciting month for me and ฝรั่งอังมอทีมยังไม่ได้จะแต่งงานนะคะ we are launching our first book ever ไม่มีใครตบมือก็ตบมือให้ตัวเองนะคะ anyway so we are launching our first book นะคะ super excited เป็นหนังสือเล่มแรกของคณะนะคะแล้วก็ตั้งใจมากๆแล้วก็เป็นหนังสือเล่มแรกของฝรั่งอังมอที่เป็นหนังสือแบบหนังสือจริงๆด้วยนะคะไม่คือเราตั้งใจมากๆแล้วเราก็ใช้เวลากับมันเยอะมากเพราะเราพยายามดีไซน์มันให้มันออกมาไม่เป็นแบบหนังสือเลี้ยนอ่ะเรารู้สึกว่ามันมีหนังสือเลี้ยนเยอะมากๆแล้วที่ทุกคนต้องแบบฉันต้องนั่งอ่านให้มันจบเพื่อฉันจะได้เรียนรู้สิ่งนี้ what we wanted to do and what we really want to create is an action book นะคะหนังสือที่ช่วยให้ทุกคนได้ลงมือทำได้เนาะ so basically what we wanted to do is personalized learning journey อยากให้ทุกคนเหมือนมีบันทึกการเรียนรู้ส่วนตัวที่ช่วยให้ทุกคนค่อยๆแบบพัฒนาทักษะได้จากทุกๆหน้าที่เปิดไปทุกๆมิชชั่นที่ได้ลงมือทำเนาะเพราะฉะนั้น this is gonna be about action it's a book that helps you take action in learning and better your skills and the name of the book is 99 ways to better your English นะคะก็เป็นหนังสือตรงตามตัวเลยไม่มีแบบว่ากิมมิกอะไรใดๆเลยตรงๆเลยว่า99 ways to better your English มันจะรวมเคล็ดลับ99อย่าง99ภารกิจ99ข้อนะคะให้ทุกคนสามารถทำแล้วค่อยๆพัฒนาทักษะไปทีละวันทีละหน้าทีละก้าวแต่เก่งขึ้น 1% ได้จากทุกๆครั้งที่ลงมือทำนะคะก็จะมีเทคนิควิธีที่แตกต่างกันเลยแต่คือมันคือการเอาภาษาอังกฤษเข้ามาอยู่ในชีวิตประจำวันของเรานะคะค่อยๆพัฒนาไปอยากให้ทุกคนมีเหมือนทูลในการฝึกภาษาที่มันง่ายมันสนุกมันไม่ต้องใช้เวลาแบบโอ้เยอะมากๆเนาะมีพื้นที่การเรียนรู้ที่มันจะกลายเป็นเส้นทางการเรียนรู้ของเรา99วันก็90ถ้าสมมุติว่าทำวันละโจทย์วันละมิชชั่นอะไรอย่างเงี้ยเนาะมันก็จะกลายเป็นเหมือนกับเส้นทางการเรียนรู้ที่เราค่อยๆเดินไปทีละหน้าเรื่อยๆนะคะก็อันนี้จะเปิดนะคะออเดอร์ให้สั่งจองได้เดือนพฤศจิกายนนี้แล้วนะคะเพราะฉะนั้นพวกเราก็คือเตรียมการกันตอนนี้ก็หัวหมุนมากอ่ะไหนๆแล้วก็แทนเปิดให้ดูคร่าวๆนะคะซึ่งเราอาจจะมีทั้งอีบุ๊กแล้วก็มีทั้งแบบที่เป็นอันนี้ แล้วก็มีทั้งแบบแล้วก็มีทั้งแบบที่เป็นหนังสือแบบเล่มด้วยนะคะซึ่งตอนนี้ก็ยังอยู่ในขั้นตอนกันอยู่เลยนะแล้วเดี๋ยวเราก็จะเปิดให้ pre-order นะคะสั่งจองแล้วก็สำหรับใครที่จองเข้ามาก่อนเป็นท่านแรกๆที่สนใจนะคะสั่งซื้อหนังสือของเราเนาะเราก็จะมีของขวัญพิเศษเพื่อเป็นการขอบคุณให้ด้วยนะคะก็มาเมาไว้ก่อนนะคะเดี๋ยวพอคิดว่าเนี่ยต้นเดือนไม่ใช่คิดว่าสิเราต้นเดือนพฤศจิกายนนี้ค่ะก็จะเปิดให้สั่งจองได้แล้วนะคะถ้าใครที่สนใจแล้วกลัวไม่ได้เห็นโพสต์อะไรของเราก็สามารถเข้ามาที่ Line ฝรั่งอังมอนะคะถ้าใครดูจาก YouTube ก็มาที่ฝรั่งอังมอ Line ฝรั่งอังมอก็ได้หรือถ้าใครดูอยู่บน Facebook ก็สามารถทักเข้าไปที่inbox นะคะแล้วก็พิมพ์บุ๊กไว้เนาะแล้วเดี๋ยวแอดมินจะได้ส่งรายละเอียดนะคะทันทีที่หนังสือเปิดให้สั่งจองได้นะคะในต้นเดือนพฤศจิกายนนี้แหละนะคะก็ใครที่สนใจพิมพ์บุ๊กนะคะจะพิมพ์ไว้ในคอมเมนต์พิมพ์ในคอมเมนต์กลัวหายจังเลยให้ทุกคนพิมพ์เข้าไปในแชท
นะคะแชทของ Facebook หรือ Line ฝรั่งอังมอดีกว่านะคะจะได้ให้แอดมินช่วยแจ้งเตือนนะคะทันทีที่เปิดนะคะโอเคอ่ะนะคะก็เป็นอันนึงที่น่าจะเป็นของขวัญสำหรับน้าด้วยอ่ะที่แบบคือทำเองนะแต่อยากให้มันเป็นของขวัญสำหรับทุกคนแต่ว่าก็เป็นของขวัญสำหรับน้าของคนที่ได้ทำได้ต้องขอบคุณทุกคนที่ให้โอกาสธนาได้ทำอะไรแบบนี้แล้วก็คาดหวังว่าเราจะสามารถช่วยทุกคนมีเครื่องมือในการเรียนรู้ที่แบบเปิดใช้ได้ทุกวันนะเนาะอยากให้ทุกคนมีหนังสือในการฝึกภาษาที่ได้เปิดใช้ทุกวันจังเลยเขินนะคะโอเค anyway และวันนี้นะคะวันสุดท้ายแล้วนะคะถ้าเกิดสมมติใครอยากที่จะลงเรียนคอร์สออนไลน์ของเรานะคะถึง 5 ทุ่ม which mean 1 ชั่วโมงสุดท้าย1 ชั่วโมงสุดท้ายนะคะสำหรับใครที่ต้องการใช้สิทธิ์ส่วนลดคอร์สที่2ลดคอร์สที่2คอร์สที่3ลด 50% นะคะวันนี้ก็จะเป็นวันสุดท้ายเหลืออีก1 ชั่วโมงสุดท้ายสำหรับใครที่สนใจมาเรียนด้วยกันกับเรานะคะก็สามารถไปเลือกคอร์สใดก็ได้นะคะบนwww.frangangmo.com นะคะคอร์สใดก็ตามที่เราอยากที่จะลงเรียนนะคะถ้าสมัครภายในวันนี้นะคะก็คอร์สที่2คอร์สที่3ลดไปเลยทันที 50% อันนี้ถึง 5 ทุ่มนะคะวันที่31 ตุลาคมนี้เท่านั้นนะคะใครที่สนใจอยากที่จะเรียนมากกว่า1คอร์สด้วยเนาะจริงๆถ้าคอร์สแรกเนี่ยใครที่สนใจเรียนคอร์สแรกกับฝรั่งอังมอเนี่ยค่ะมันจะมีส่วนลด300 บาทได้อยู่แล้วอันนี้ก็เท่ากับว่าถ้าเกิดสมมติทุกคนสมัครคอร์สที่2คอร์สที่3วันนี้ด้วยเลยเนาะก็ได้ลด 50% สำหรับคอร์สที่2คอร์สที่3ด้วยแล้วก็ได้ส่วนลด300 บาท on top เข้าไปอีกด้วยนะคะก็จะได้จัดเต็มคุ้มๆไปเลยนะคะสำหรับใครที่สนใจเรียนกับเราก็จะมีตั้งแต่คอร์สปูพื้นฐานเลยนะคะพูดฝรั่งได้ดังเสก conversation สนทนาลื่นไหลมั่นใจ 100% pronunciation พูดเหมือนเด็กออกเสียงเป๊ะเวอร์แล้วก็ think in English คิดเป็นภาษาอังกฤษพูดได้คล่องไม่ต้องท่องจำนะคะเหมือนแรปเปอร์มากนะคะแล้วก็ English for Career Development Speak Brilliantly นะคะอันนี้จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของการใช้ภาษาอังกฤษให้โปรขึ้นสำหรับการทำงานใครต้องเขียนอีเมลจะไป job interview จะ present งานจะ business meeting จะ conversation at work จะ negotiation อะไรก็แล้วแต่เนี่ยอันนี้จะเหมาะนะคะเพราะว่าอันนี้จะเป็นสำหรับคนที่ต้องใช้ภาษาอังกฤษในการทำงานให้มันโปรขึ้นโดยเฉพาะนะคะ Teach English is Cool อันนี้จะเป็นคอร์สแล้วก็เป็น community สำหรับคนที่อยากสอนภาษาอังกฤษออนไลน์นะคะอยากเป็นติวเตอร์หรืออยากหารายได้เสริมอยากทำเป็น side hustle side project นะคะอันนี้ก็จะค่อนข้างเหมาะเพราะว่าเราเป็น community ที่รวม how to แล้วก็ resources ต่างๆสำหรับคนที่อยากสอนออนไลน์มากยิ่งขึ้นนะคะโอเคแล้วก็สำหรับใครที่ติดปัญหาเรียนได้นะแต่ว่าไม่รู้จะฝึกพูดกับใครนี่นะคะ speaking sessions ของเรานะคะฝรั่งอังมอเราจะมี speaking session ที่มี facilitators คอยช่วยให้เราสามารถฝึกพูดภาษาอังกฤษได้มากยิ่งขึ้นด้วยนะคะเราจะมี sessions 8 ครั้งด้วยกันนะคะเป็นแพ็กเกจเนาะ8 ครั้งนะคะจะมาเป็นคู่ก็ได้มาเดี่ยวก็ได้นะคะ8 ครั้งตลอด2 เดือนรวมทั้งหมดเซสชั่นละ1 ชั่วโมงครึ่งรวมทั้งหมด12 ชั่วโมงนะคะเอาให้ทุกคนค่อยๆเรียนควบคู่ไปกับคอร์สเนาะแล้วก็ฝึกไปด้วยได้ทั้งเรียนแล้วก็ได้ฝึกได้เรียนเนื้อหาแล้วก็ได้ฝึกด้วยทันทีจะมั่นใจว่าสามารถพูดได้มั่นใจขึ้นลื่นไหลขึ้นจริงมีคนช่วยให้เราเหมือนมีเซฟโซนมีคอมฟอร์ตโซนในการพูดจนกว่าจะมั่นใจแล้วก็ลื่นไหลมากยิ่งขึ้นนะคะอันนี้ก็เลยออกมาเป็น speaking session สำหรับใครที่ต้องการแบบครบวงจรได้ทั้งเรียนทั้งฝึกไปพร้อมๆกันเลยนะคะโอเค I think that should be very much it for today นะคะสำหรับใครที่สนใจเรียนกับเราแล้วไม่มั่นใจว่าเรียนคอร์สไหนดีนะคะสามารถไปที่เว็บไซต์ของเรานะคะแล้วก็ไปที่ self assessment form ก็ได้นะคะเช็คระดับภาษาฟรีเลยนะคะกดเข้าไป self assessment form เช็คระดับภาษามันจะขึ้นให้เลยนะคะเราเหมือนลองให้คะแนนตัวเองว่าเราฟังได้มากแค่ไหนเข้าใจได้มากแค่ไหนพูดโต้ตอบได้มากแค่ไหนเป็นคำๆหรือเป็นประโยคอะไรเงี้ยแล้วมันก็จะคำนวณมาเป็นตัวเลขให้เลยว่าเราเหมาะกับเรียนยังไงเรียนคอร์สไหนบ้างนะคะแล้วก็ทดลองเรียนฟรีได้ด้วยนะคะที่ www.frangangmo.com ได้เลยจะได้มั่นใจว่าเราได้คอร์สที่ถูกใจตรงกับเป้าหมายของเราจริงๆนะคะโอเค I think that should be very much it for today thank you so much นะคะขอบคุณมากๆเลยที่มาจอยกันในวันนี้นะคะ thank you for joining our conversation today I'll make sure we have different interesting topics coming upขอบคุณมากๆเหมือนกัน I want you to know that thank you so much Everly thank you everyone I want you to know that you not just that I'm giving you some knowledge and sharing some inspiration but you also gave me so much of energy so much of happiness and joy and also
a lot of inspiration as well. So thank you so much. Have a good night. Have a great week ahead of you. I hope you're having an energetic, enthusiastic, inspiring week. Thank you so much. Have a good night. Bye bye.